Nou sort Itali. Si? Nou konn koz kreol, italien. Wi, nou sorti depi Itali, wi, wi. E si nou pou mix italien avek kreol, avek angle, e franse. Konpran nou. E franse. Konpran nou. On parle beaucoup de langues. Salut à tous, bienvenue dans les scènes de Neha. Wi. I am a Rainbow. E mwa, mo apel Dia. Wi. E mo isi pou prezant sa video la, parski li ti pe gagn inpe onte, sa tifi la. Wi, mo pa ti kone kouma kouma pou koze? Non. Wi, pou prezant mwa. Exactement. E, non, yeah. Ale, nou fini prezante aster. Nou koumanse. Zordi, ki nou pou fer, Dia? Alor, nou pou fer enn lot challenge. Wi, make-up mem. Wi. E nou pou fer sa an kreol parski nou toulede Morisienn. Wi. E nou ti anvi, kouma dir, fer enn, kouma dir, enn experiment. Kouma dir? Experiment. Zot konpran, wi, wi. Nou pou mix. Pou teste nou kreol. Exactement. Wi. Enn senn, me ziska J'en ai mon mari. Ziska aster la, mo pa pe upload, mo pa pe, kouma? Mo pa kone, pa demann mwa. Mo pa pe met video parski mo pena letan pou fer video la, me mo pou fer. Wi, li pou fer. Si zot anvi, zot kapav swiv mwa, e si zot pa anvi, pena problem. Zot... Mo anvi zis dir enn ti kiksoz. Mwa, mo servi bann make-up cruelty free, Neha si. Wi. Zis ki mo ena NARS so fond de teint, parski mo bizin fini li depi 2 an. Mo krwar li fini tonbe so dat tou. Me mo pey sa 40 ero, mo bizin fini li. Wi, to bizin. Kanmem, linn, kouma sa fer, kouma dir? Linn scadere. Linn tonbe. Linn tonbe. Nou pa dir ki nou pou fer, nou dir ki nou pou fer? Ah, nou pou fer nou make-up dan 10 minit. Nou pou fer, wi, enn challenge, kouma dir, dan 10 minit, nou bizin fer nou make-up. Ki kalite make-up nou deside fer? Mo se, toulezour, toulezour, kouma dir, pou al travay, pou al lekol, exactement, ou glamour, kouma dir, pou sorti aswar? Mo krwar glamour ki fer. Twa, to bizin sorti. Mwa, mo bizin sorti. Wi. Apre, nou pou fer enn glamour make-up. Ok, sa ve dir dan 10 minit, mo gete ki pou vini. Sa ve dir full make-up. Exactement. Ok. Korek. Ale, korek. Mo mete, mo pa kone ki koumanse, mo pa kone. Enn, de, trwa. Ale. Ok. Oh, YouTube, YouTube. Italien, mo. Primer. Ey, to kone kouma, to kone kouma araz avek mama? Ah. Mo koumans koz italien. Vre? Wi, mo koumanse kouma fol, kouma dir. Li konpran, me enn fwa li get mwa, mo dir, kouma li gagne la? Ok, mo met primer, mo servi Makeup Revolution Aqua Priming Base. Mo bien kontan sa. Si mo met primer, oh, wait. Primer, dan kreol, dir primer? Mo pa kone, pa existe ankor. Fenty Beauty one. Eh wi, ta, me franse, kouma dir sa? Ah, primer mem? Mo met baz. Mo baz. Mo met baz. Ayo. Ok, ok, nou ena 10 minit. Wi. Kot li ete? Pa pe trouve. Isi. 9 minit! Ouais, glamour, hein? Ale, mo pe servi NARS fond de teint dan kouler Annapurna. Mwa, mo pe fer mo sousi avek... Kifer ou pa pe get mwa dan soz? Kifer taler la nou ti pe fer nou mirror challenge. Ah. Ah, nou fer enn lot video. Mo krwar mo pou met sa video la prima, kouma se dice? Avan. Avan sa video la. Ouais. E mo pou leave. Kouma dir leave? Ki to pou fer? Leave? Kite, mo pou kit link la dan description down below. Enn mix mo pe fer. Anfet, problem ki mwa, mo ne Moris, e lakaz mo koz kreol. Me Neha, li ne dan Itali, e dan lakaz li koz laplipar italien. Italien, wi. Ouais. Me savedir mwa, kom mo sorti avek dimoun morisien, si mo koz kreol boukou. Bann la pran mwa, kouma dir? Zot badin, zot soz. Pran sa. Pran sa, wi. Zot pran sa mo aksan parski zot dir mo fer dimoun riye. Ah, pou mwa, se zot dir mem zafer. Korek, pena problem sa. Voilà. Pourtan, zot konpran. Pourtan mo konpran. Mwa mo konpran, mwa mo koze. Mwa, kan mo sorti avek mo kamarad. Kifer mo konpran momem? Exact. Ouais, korek sa. Roule sa. What the heck? Mwa, kan mo sorti avek mo kamarad, mo zis ekoute. Mo pa tro koze. Non, mwa, to bizin zet twa dan diskour la, to bizin koze. Sinon, to pa pou koze zame. Aster mo pe servi concealer Urban Decay Naked Skin Weightless Complete Coverage Concealer. Sa mo pa konn dir an franse ou, anfet, enn zafer ki li kouver to bann sak isi, anba lizie. Kouma dir sa? Oh! Pa kone. Mo pe seye. Non, me to kone kifer, mwa mo panse ki bann la zot servi bann parol franse. Ouais, mo krwar, wi. To'nn trouve ena mak dan Moris? Wi, zot pa kouver. E li kout extra ser sa mak la, e pou vini dan Moris. Pa parey mem. Non, anfet. Wi, li pou, li pou ser laba. Li pou la, ouais, vre. Pou bann dimoun, wi. Mo panse ki mwa dir NYX bizin ale. NYX ti bizin ale. NYX, wow. Wi, li pou fer. NYX. Aster mo pa kone kouma zot dir sa. NYX, NYX, Professional Makeup, top sa. Li pa kout ser. To ti pe dir, kouma dir, pou to sousi, sa zafer la, ki to'nn aste. Maskara. Non, sousi la. Mari bon, to ti pe dir. Ah ouais, sa se ki to met lor to sousi, sa? Wi, sousi. Tame and Frame. Enn pomad tantin. Tintin. Tintin. Pa kone. Oh, konbien? 5 minit? Bap re bap. Non, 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 non. Eh, zame mo pou kapav sorti koumsa. Mwa, mo fek met primer pou lizie. By, sorti de Urban Decay. Ki mo pe dir? E to kone ki mo'nn fer lot zour la? Ki zafer to'nn fer? Eh, Neha. Mo'nn shave mo figir. Oh, kouma? Avek ki zafer, atann? Avek enn zafer pou shave figir mem sa. Enn, mo pa kone, enn razwar. Ki li vinn koumadir enn plim. E to bizin fer koumsa, li extra zoli sa. Ah wi, extra. Mwa osi mo servi sa. Kot to get sa? Mo'nn get sa lor internet, mo'nn trouv sa bann tifi la ki fer koumsa. Mo'nn dir, be mo eseye, parski mo ti ena inpe problem lapo, koumadir lapo sek, isi, laba, mo ena inpe soz, inpe mank, mo bann bouton kite, non? Be mo'nn trouv sa bann tifi la servi sa, mo dir, eh, be mo anvi, koumadir, eseye. Be mo'nn eseye, mo'nn extra kontan, aster mo pou kontign fer li. Mwa osi mo'nn koumans servi sa, li fasil. I mean. E pa bliye, nou ena zis 4 minit la, mo krwar. Wi. Konbien? 3 minit! Ah! 3 minit. Oh, fuck. Neha, res trankil. Neha, ki to pe dir? Neha, pa sourir. To pe koz kouma to mama la. Neha, pa fer sa, Neha, Neha, Neha. Eh, mo pa pou fer lizie ta. Ayo, bab. Mwa, mo pa'nn met mo fondetinn. Se pa sa. Wi. To fol? Omwin to kas, mo ti avek fondetinn, me zis lizie makiye, non. Alor, ki mo pou mete dan lizie, mo pou met Sephora so enn kouler sa, enn fard a poupier. Mo krwar nou pe koz tro. Kouma apel sa? Kouma? Primer. Mo pa kone. Non, ta. Fard a poupier, ha. Fard a poupier. Se vre, non? Dir mwa pou. Se vre, ta. Ah, cut the brush. Cut the brush. Mwa, mo pe, eh, to kone, eh, mo ena mo bann brush, me mo bann, kouma apel, pinso? Pa tro riye, hein? Pa tro riye. Ok. Ki mo pe fer? Ki mo pe fer? Sa kouler la mari zoli sa. Sephora ti kado mwa sa kouler la pou mo laniverser. Ay, zot fer kado. Sa zot pa donn mwa nanye la. Be to inskrir twa dan so club, Kanta Club. Wi. Be to bizin dir zot, to pa gagn kado. Ek li la. Mo pe met mo dirouz. 2 minit. Non, ki dirouz? Mo anvi fer contour. Contour. Kouma to dir sa, contour? Contour? Pa kone. Fer nou kone ki nou rate, ki nou pa rate, anba. Kouma dir sa bann parol la? Kifer, nou pa tro kone. Mo pa trouve boukou Morisien fer video. Oh wi, akoz sa mem mo krwar nou pa tro kone. Ayoudia, get sa. Non! Mo bizin met mo maskara. Mo met maskara, mo pa met eyeliner, me korek. Si mo resi mo met the timer on the screen. Mo dir. Wi, to bizin met soz. Timer la lor video. Wi. Koumsa dimoun gete. Ah, to pa kapav fast forward isi. To bizin tini tou bout. To konpran? Wi. Vre. To bizin bip bann move parol. Ki mo pe fer, li pou vinn enn tataw. Ayo, mo kas mo maskara. Ki li pou vini? Vini, konbien ena? 22 segonn. Non, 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 non. Oh shit, oh shit. Mo anvi met bronzer. Ouh! Mo pa finn nanye. Highlighter, non, ya mo pa mete. 8 segonn. Mo pa resi fer nanye, di. 2 segonn. Ah! Non! Mo pa resi fer nanye, mo pa met dirouz, mo pa met highlighter, mo pa met nanye. Mo fer zis mo lizie. Se mwa li zoli to lizie. To fer zis to lizie, li zoli. Mo konpran. Mwa si mo pa met highlighter. Korek, nou fini. Mo lizie, mo kas mo maskara. To'nn kase? Gete. Inn arive. I mean, atann. Inn, kouma li vinn koumsa? Flop. Kouma dir, inn al anba. Ah, li'nn fer arti soz. Wi, ki fer mo get letan. To'nn get timer la. Wi. To'nn gagn per. Wi, ki fer mo ti ena 10 minit. E pa fasil sa, fer 10 minit. So, non. To make-up. Mo krwar koumansman nou tro koze. To makiyaz. Wi, kapav. Si mo pa tronpe. Kapav. Nou ti pe explike ki nou pe servi. Wi. Apre nou arete. Wi, nou pe servi primer. Apre, nou arete. Kan mo trouv 4 minit, mo dir, bon, mo fer vit la. Be, kanmem, mo bien diverti. Diane Gaya, kouma zot trouve? To dir? Wi. Parski mo terminn tou. Wi. Wi, wi, wi. Korek sa. Sa mem challenge la. Mo aksepte ki mo gagn. Yo la, si zot kontan, leave a thumbs up. Mo pa kone kouma. Non, pa dir pous ot. Pous ot. Comment down below. Sa pous la, zot bizin kite. Si zot kontan video la, si zot anvi nou fer ankor video an kreol, pa obligatoirman li bizin video makiyaz, li kapav enn lot kalite video. Wi. Lakwizinn, si zot anvi get nou kwi manze, nou konn kwi manze morisien bien nou. Nou pe rod misie la. Kouma dir la? Non. Zot pou trouv tou kiksoz dan info box, dan box wi, la. Tou bann link, tou bann link, si zot anvi kontign swiv nou, nou pou bien kontan. E si zot ena enn channel, zot kapav met li dan comment la, nou kapav get zot. Exactement. Si to pe anvi rod enpe bann channel morisien, kouma. Non, yeah. Kouma dir, see you in the next one. Au revoir. Non, to pe koz franse la. E nou pou zwenn zot dan la prosenn video. Video, wi. Bisous. Bisous.